Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi te a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan a kan petu kan pastor te sinah seh, Khrihfa upa sinah seh, sungkai PC chungah ummi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a kan chuah pe ko hna seh. Cathiang ka rak rel lai i Korin cakuat a ngan Korin cakuat pakhatnak a ngan pathum a me 11nak in ka rak rel lai. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram caah khan a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk um ti lo. Cu hram cung i saknak thilri caah cun a cheu nih sui maw, ngun maw, lungvar maw an hman hna lai. Cun a cheu nih thing maw, di maw, catlap maw an hman hna lai. Cun an sakmi cio cu zeidah a lawh ti a lawh taktak ti kha Khrih ni nih a langhter te lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun a rianṭuannak mi kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih cun a langhter lai. Innsaknak hram cungah pa pakhat nih inn a sak i cu a sakmi cu mei nih a kangh a hlawh khawh lo ahcun cu pa nih cun laksawng a hmu lai. Asinain ahohmanh a sakmi inn cu a kangh dih ahcun a inn cu a sung ko lai. Mei chungin luat bantuk khi a si lai nain amah cu khamh a si ko lai. Korin kuat khatnak a ngan panga a me pakhatnak kha kan rak rel te lai. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chungah a ṭha siseh a chia siseh kan tuah cio ning khan kannih nih kan hmuh lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thlarau Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh. Tuzing caan ah nan sinah chim ka duhmi cu laksawng kong chim ka duhmi si. Mirang nih gift an ti i reward an ti. Kannih Laimi nih cun laksawng laksawng tiah kan ti ko. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi gift kan timi cu man lo tein pekmi laksawng a si i reward kan timi cu ṭuan man kan zei kan ti la kan hlawh chommi kan hmuhmi laksawng a si. Cu kong cu Bible ah fiang tein a kan cawnpiakmi tuzing caan zongah cu kong cu a thar tein kan theih ṭhan khawhnak hnga ding caah khan kan chim ta ka duhmi a si. Cucaah nihin ah kan ruah dingmi thil pakhat cu nihin ah kan taksa nunnak hi ti sehlaw nihin ah kan pum in ti sehlaw nihin ah kan nunnak hi tong sehlaw kan thlarau hi khoika lam dah panh lai? Kan kalnak ding lam pahnih lawnglawng um. Cucu zungzal thihnak le zungzal nunnak si ko. Cucaah nihin ah kan taksa kan nun chungah hin kan thih hnu kan thlarau a kalnak ding lam khi na ruat bal maw? Asiloah cu kan thih hnu kan kalnak ding lam cu kan thih hnu vai thim te ding maw si ti man na ruah? Silo, Bible nih a kan cawnpiak ning tiah cu kan taksa nunnak a dih hnu ah hin kan thlarau a kalnak ding hi kan nun chungah kan tuahser ning in kan co lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu caan na thih hnu na kalnak ding zungzal mit lo hell ram ah maw zungzal nunnak vancung ah dah timi cu na nun chungah nangmah duhthimnak chung um timi kha van chim ta ka duh. Cu lawng si lo, cucu kan thlarau zungzal nunnak cu va co hmanh sehlaw biaceihnak um ṭhan lai. Cuka ahcun biaceihnak hi Bible nih a kan cawnpiakmi phun tampi an um i biaceihnak phun nga um. Cu lakah cun a dang cu kan chim lai lo caah kan thih hnu ah hin zumlotu biaceihnak cu sual man biaceihnak a si i zungzal mitlo hell ram ah kalnak a si. Kan thih hnu ah zumtu biaceihnak cu atu ah kan chimmi reward kan timi laksawng kong ah hin biaceihnak a si. Ṭuan man hmuhnak nih biaceihnak kong a si. Cucaah na thlarau zungzal nunnak hi a lanh ko hmanh ah ṭuan man laksawng co tlak na si maw si lo timi kha biaceihnak ning ṭhiamṭhiam lai. Cucaah nihin ni ah kan nun chungah hin a biapi taktakmi si ti kha van chim ta ka duh. Mi vialte cu Adam ah misual kan si. Adam in hrinmi paohpaoh misual kan si ti cang caah cu sual man cu thihnak a si. Mi vialte cu sual nih a ciah cang hna ah thihnak nih cun a ciah dih cang hna a ti. Cucaah Roma ngan paruk a me 23 chung kan hmuhmi cu sual man cu thihnak a si ee ti kha fiang tein kan hmuh. Minung cu Pathian hmai ah dingmi pakhat hmanh kan um ti lo. Pakhat hmanh kha amah a kawlmi a hngalmi an um ti lo caah minung cu kan dihlak in a thi dingmi lawngte kan si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Evi le Adam kha Eden dum ah an rak um lio ah khan an taksa a thih hlan ah thlarau lei in an rak thi. Cucu thlarau lei thi kan timi cu Pathian he hawikomhnak, Pathian he pehtlaihnak, Pathian he tlonlenṭinak kha a rawkmi kha thlarau lei thi kan timi cu a si. Cucaah mi tampi nih kan ruah tawnmi cu thihnak hi phun hnih lawng kan ruah, nunnak zong phun hnih lawng kan ruah, taksa thihnak le zungzal thihnak ti lawng lawng kan ruah. Sihmanhsehlaw taksa thihnak cu hi kan pum a thihnak a si i thlarau zungzal thihnak kan timi cu hell ram kha si ko. Cu vialte thlarau zungzal thihnak zong a chuahpitu le taksa thihnak zong a chuahpitu hi tak kan taksa a thih hlan ah le kan thlarau zungzal mitlo hell ram ah kan kal hlan ah hin cu thihnak pahnih a chuahpitu cu thlarau lei rak thihnak kha a si. Thlarau lei in rak thihnak kha rak um hlah sehlaw taksa zong kha thi hnga lo. Cun thlarau zungzal mit lo hell ram tlaknak zong kha rak um hnga lo. Evi le Adam nih kan ti lai maw tawi nakin Adam nih nawl ngeih lonak ruangah sual ah a tluk tikah khan thlarau lei in a thi i cu thlarau lei in Pathian nih a thlen cang caah a taksa zong kha chiatsernak in ruang khan leidip ah sermi na si ca leidip na kir ṭhan lai timi si. Hi kan taksa thihnak um hlan ah hin thlarau thihnak kha rak um hmasa cangmi kha rak si. Cu thlarau thihnak nih cun taksa thihnak a chuahpi i cu thlarau le a thimi hna cu a taksa a nun chung ah thlarau le a nun ṭhan lo i hrin ṭhannak a co lo si cun zungzal mit lo ram hell ram a kal dingmi kha a si. Cu ca nunnak thlarau lei nunnak taksa nunnak thlarau zungzal nunnak thihnak thlarau lei thihnak taksa thihnak thlarau zungzal thihnak phun thum khi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Dawt u le nau hna, nihin ah hin mu scientist pawl kan ti ko lai ti vawlei i tu na a tuahmi pawl nih hin minute pakhat ah hin minung pakhat 1.8 hi kan thin ti. Minute sorry sorry second pakhat ah second thak thak te a ringmi ah hin thihnak pa kan timi pi pat nih hin vawlei hi a kut in ai hum i second pakhat ah hin minung pakhat le cheu lam ah hmih hna ti. Kha second pakhat ah minung pakhat a cheu si ahcun second 60 ah minute pakhat um va si kaw minute pakhat ah zeizat dah an thi lai? A tlawm bik ah 90 an thi. Ni nia vawlei cungah minute pakhat ah hin a tlawm bik ah minung 90 an thi i minute pakhat ah 90 an thi si ahcun suimilam pakhat ah minute 60 um i 90 cu 60 in karh hmanh u. 5400 kha nazi pakhat chungah minung 5400 lengmang an thi. Cucu vawlei mifim thiammi hna nih ni vawlei cung nunnak an hmuhmi a si. Cuti si cu tu kan i pumnak hi nazi pakhat in kan i pum i pathum ah kan va dih te lai va si kaw nazi pahnih chung kan i pum lai tinak si cu mu. Nazi pahnih kan i pum chungah hin nazi pakhat ah 5400 an thih si ahcun ni nih nangmah le keimah zalong te nih ka man a Bawipa kan thangṭhat i hla kan sak i thawngṭha kan ngeih chung kan ṭhut chungah hin minung 1800 an thi ti dawtmi luan ṭhat ding Thei u. Tuchun ah thei cang hna usih. Vawlei chan tiluan kan kal tikah Facebook ruang tha lo khai hna usih. Karin zong zoh pah hna usih. Kha tha te ruat hmanh. Cu chungah nungmi na si. Tuchun ah tete khan tang khan nan nu nih cancer a sin peli in Bawipa kum thla 18 chung hol kho lo rawi te ding kho lo thla 18 chung um. A hrom an vi an hnar a peng nan hrol thla 18 chung kum khat a cheu. Vawlei hi ka hmu ṭhan ti lai ti a ruat lem lai lo. A nunnak a tampi khua ruahmi tampi lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nunnak a pek. Nazi pakhat dah minung 5400 a thimi lakah cancer a sin lin kum hnih chung Bawipa nih a tongh hram i damnak a pek. Cucu nih nih kan pumpak kan nunnak zong ruah ka duhmi cu si. Pawfah kan neimi kan ca thihnak si lo men lai. Cancer kan neih zong kan ca thihnak si lo men ko lai cu. Si lo maw? Cucaah cun ka chim duhmi cu nazi pakhat ah minung 5400 an thi. Sungkai PC Khrihfabu hna zalong tein Bawipa kan thangṭhat karlak ah hin minung 10,000 leng an thi ti khi na mui na mitthlam hei cuan law na hnathlam hei than law na thinlung hei ruat hna. Zeitluk in dah Bawipa nih an dawt ti hi tuzing caan ah na theih ding cu ka duhmi si. Zeitluk in dah Bawipa nih hi tluk in an dawt i mit au kho cawlcang kho hnathei kho an sermi hi Pathian vel na cungah hun ca si ti tuzing caan ah van theih kha. A thar in na theihmi zong kha a thar tein van theih ṭhan ti ka duhmi cu si. Cucaah nihin ah hin cu vialte cu nunnak chungah hin an liam cuahmah mi pa kan hmuhmi a si. Rom a ngan pathum a me pakha in pakua 12 tiang kan rel si ahcun vawlei ah cungah hin a ti Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a dingmi pakhat hmanh an um lo. Pathian a kawlmi pakhat taktak hmanh an um lo. Pathian a hngalmi pakhat hmanh an um lo a ti. Cathiang nih Adam in sual kan si cang caah mu Pathian nih a kawlmi le a dingmi le Pathian a hngalmi pakhat hmanh an um ti lo ti. Cu ruangah Rom chung fiang te a kan cawnpiak bantukin sual man cu thihnak a si caah cu sual nih a ciah cangmi Adam in hrinmi nangmah le keimah hi thihnak a kan timi cu thlarau le thihnak cu si. Cu thlarau le thihmi hna cu an taksa le nih a kiu ṭhan tikah an thlarau zungzal thihnak kha si. Cucu thihnak cu Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, ni cu Bawipa kan thangṭhat, Bawipa kan bia kan ti ko nain nangmah le keimah hi a thi dingmi zungzal mi tlawhel ram ah tla dingmi kan rak si tikah pakhatnak na fian ding ka duhmi cu si. Nangmah cu na nupa chung na rak cu le cangka te khan nang na sinak hrimhrim khan misual na rak si cang nak ah atu rong kan rel ka hmuh kan hmuhsak mi si. David nih zeitin dah rak ti ka Psalm 51 chungah kei cu ka nupa chungin misual ka si i sual tiang hrinmi fa ka si a ti. Ni nih zu ka ding bal lo, kuak ka zu bal lo, ka fir bal lo, mi ka hleng bal lo te hlah. Na sinak hrim kha misual na rak si cang. Cu sual nih cun a thei a tlaimi cu zu dinnak, kuak zuknak, firnak, hrokhrawlnak he thei a va tlaimi kha si. Na chungah sual hi ṭhen khawh lo in um cangmi si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Jeremiah 22 hme 22 cu zei ti? Cangal in zeitluk na kholh zong na thiang kho ti lai lo ting. Zeitluk sahpiat ṭha ṭha na hman zong na thiang kho ti lai lo ting. Ethiopia pa minak pa nih Nigeria minak pa nih a vun ho ai thlen khawh lo bantukin le cakei nih a taksa ṭil ai thlen khawh lo bantukin cu Adam sual kan timi sinak sual cun khuazei hmanh in na luat kho lai lo te. Zeitluk hmanh na rawl in thlacam, zeitluk hmanh in thawhlawm pe, na duh le Khrihfa upa zong si ko, na duh le reverend zong si ko, na duh le doctor zong si ko, na duh le zei bantuk dirhmun hmanh na dir law, cu sinak sual cun mi zeihmanh an thiang kho ti lai lo ti. Cu sual man i a phichuak cu thihnak a si ti. Dawtmi u le nau na ṭha te ruat tuah hna usih. Kan hna in thei sawhsawh hlah usih. Kan thinlung in thlarau mit in cuan hna usih law thlarau hna in thei tu hna usih ti kan duhmi a si. Cucaah minung cu sual in a khat cangmi si ruangah a thinlung a ruahnak cu a chiakha tuk i i uhnak, i ṭanhnak, i hnahchuahnak, i nekneihnak, zei kan ti la, i awhnak, i foihnak lawng te kho khu khan khan kham te. Genesis a ngan panga paruk panga chung ka hmuh bantukin ti in a rak ṭawlnak buanchukcho a rak tlunnak zong cu minung thinlung a ṭhat lo tu ruang le sual tu ruang a si ko ti. Kha a tam tuk chim ding a tampi. Pathian hmai ah cun Pathian zei kan ti khuachia fa, rul fa, Satan fa kan ti cu. Johan a ngan pali pariat 44 le bang cun nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si ko men cu nan pa tham cu a hlan ten li a chimmi lai a nawngmi mahrokhrawlmi si ko cu a ti. Cucaah cun kan sinak hrimhrim in misual kan rak si ruang khan ahohmanh nih Adam hrinmi minung paohpaoh cu cu thihnak chung khan ahohmanh hi a luat kho dingmi kan um lo ee ti kha pakhatnak ah tuzing caan ah van thei ta law thlarau hna van ngai law thlarau mit in van ka zoh law cuticun Pathian bia fiang tein theih khawhnak ah ding caah pakhatnak ah misual ka si thlarau zungzal thi dingmi ka si zungzal mi hell ram a tla dingmi ka si ka rak chuah ka tein ka sem ka te ka nu pawchung kum lio tein sualnak ka rak tuah hlan in misual cia ka si ti kha na cohlan khawh lo si ahcun nang cu vanram he nai hlat tuk cang tinak a si. Khrih Jesuh vailam cung a thi a thawh ṭhannak cu misual keimah caah a si ti kha a cohlang lomi caah cun zungzal nunnak um kho lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah keimah cu ka nu pawchung in ka sem hlan in misual ka si. Keimah cu ka sinak hi misual ka rak si. Ni nih li ka chimmi, ni nih a sualnak ka tuahmi vialte hna hi misual ka si ca peh thei ka tlaimi si ko cu tikah na cohlan ding ka duhmi cu a si. Haikung nih hai a tlai ding si ko. Theithu nih theithu a tlai ding si ko. Adam sual in a chuakmi minung paohpaoh cu misual kan si cang caah sualnak kha kan tuah dih ko lai. Kan tuahmi sualnak tu kha ai dang cio lai. A tlawm le tam zong kha ai dang lai. Sihmanhsehlaw cu sual kha a tlawm le tam le a met ngan si ti loin cu sual man thihnak cu ahohmanh a luat dingmi kan um lo ti kha tuzing caan ah pakhatnak kan theih. Cu ruang cun zeitindah ti Job a ngan hlei mi panga nak ah annih hna cu relpiak ci an rak si cang i an thla hna cu lonh khawh ti loin rikhiah piak an si cang ee a ti. Annih hna cu relpiak ci an si cang i an thla hna cu lonh khawh ti loin khiah piak an si cang a ti. Zeidah si kan thih ni ding cu si. Dawtmi u le nau hna, an ni hna ti na khan na min kha van na van hmanh. Ṭhaling a thihnak ni cu mu rikhiah khawh loin Bawipa nih a chiah cang kha. Amah he ka nau ka fa bantuk ruahmi si ca mu a min ka van chim. Nan Khrihfa pa zong si ca. Nan min cu van na bun u. An ni hna cu rikhiah piak cia si cang i aho man ram rian lak kho ti lai na min kha van na bun hmanh. Nangmah na ni na thla na thihnak ding hi Bawipa na rikhiah dih cangmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu a ṭhami si caah anih kha motor accident in cu ni cu thla va thi te seh, anih kha cancer in cuka sizung ah va thi te seh tiah chiatser in Pathian nih ca a ṭialmi cu si lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu sertu a si caah zeizong vialte hngaltu a si caah nangmah le keimah kan ton te dingmi kan nun lamtluan vialte khi Alpha le Omega a simi Pathian nih cun a hngalh dihmi chung tu khan Pathian bia ṭial an si ti kha na pom ding ah ka duhmi cu si. Cucaah nangmah le keimah kan ton hnga dingmi kan kar hlannak ding vialte hi Pathian nih cun a hngalh chung dih cang. Kha Salm caṭialtu nih zeitindah a ti? An chuah hlan in kan ca a rak khiahmi hna cu na cauk chungah an rak khumh deuh cang hna i hram an thawk hlan khan nangmah nih na rak ṭial dih cang hna ee. Van le vawlei ser hlan in hram an thawk hlan in kan ni hna cu nangmah nih ca na rak ṭial dih cang hna i na cauk chungah na rak khumh dih cang hna ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah kan caan a tlin rih lo caah dakaw nazi pakhat ah second pakhat ah minung 90 a thimi lakah kan i tel rih lomi hi kan caan a tlin rih lo caah a si. Cu caan chung te cu Bawipa dawtnak kan hngalh khawh nakhnga, Pathian ṭhatnak kan teh khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a zaangfahnak a vel a kan pekmi cu si. Hallelujah. Cucaah Bawipa vel a zaangfahnak na cohlan lo si ahcun a dawtnak chung zeitik hmanh ah na lut kho lai lo. Vel le zaangfahnak kan timi cu mu a sermi minung vialte na ca Muslim, Hindu, Buddhist vialte ca a vel a zaangfahnak vawlei cung a thlah dih cang. Aw ka dammi hi, ka ṭhawnmi hi, ka tuahmi hi, ni a chuakmi, ruahpi a surmi hi Pathian nih a vel in keimah caah a si ti kha na hngalh si ahcun a dawtnak tang chungah an pom lai. Cucu Pathian nih a kan timhpiakmi a si. Kha minung pakhat lawng si lo, lamkaltu a ngan 17 26 nak khan na rel ṭhan si cun mipa pakhat nunnak lawng si loin miphun dihlak an nunnak le an sining zong kha a bia chungah fiang tein a khumh dih cang a ti. Dawtmi le nak hna, Lai miphun hi Laimi kan rak si te lai nak ding kong le Lairam khi kan ram ah rak si te lai nak ding kong le Malaysia ah, Singapore ah, Australia, Norway, Denmark ah zuat ah kan phak te lai nak ding kong vialte hi Bawipa nih a program chu a rak chiah dih cangmi a si. Miphun kan lo te lai nak ding kong le miphun kan lak kan tlau te nak ding kong zong hi Bawipa nih a cak sung a rak chiah dih cangmi a si. Ka chim duhmi cu pumpak nangmah le keimah kan nunnak lawng si loin miphun dihlak hmanh hi Pathian nih khin program a rak nei tein a rak thimmi kan si. Kan samfa fa khat hmanh hi Bawipa nih cun a hngalh dih dakaw tiah sa cu ti kha. Tampi kan chim ti lai lo. Zinglei a hong keu i zanlei ah uaimi pangpar bantuk nan si ti, thladem bantuk nan si ti, kan nunnak cu zobok can bantuk lawnglawng a si, a rauh hlan ah a lo cawnmi lawngte kan si ko ti. Salm 102 a me pathumnak i ka uar tukmi cu kan Lai Baibal kha zeitindah kan tel ṭial. Minung kan nunnak cu meikhu bantukin an lo i kan pum cu mei kangmi bantukin an ciam tiah a ti. Asinain mah kha version dang kan zoh si cun kan nunnak cu kuak khu bantukin an lo ti. Kha kuak a zumi kan um ka fale kan kut kan thlit ta tu na sin nan ning zat hlah. A zu balmi nan si lo zongah kuak a zu balmi nan hmu na maw? Kut kan thlit tu na si. Kha kai lawm. Kuak cu kei zong ka zu ve ko cu kan chimnak kha cawng sian lo kan tho hlan zin a tlun ka si. Ah kuak kan van zu ve. Kan van ti ta kan na ngam ning te. Zawsa na kan van ei ro ei lai kan van ro ei khawh lai kan van ngeih khawh ning. Pakhat pa la bang cun tiva ram kan ri ei lunghau pa sa ko cu. Tiva ram kan van ri ei kuak kan van zuk bak cun ah sia nga sa pur ko kan van ei mu. Tiva ram kan van ri nga hang kan van ding nga sa kan van ei bak i roi khawh bak kuak kan van zuk i lung cung i kan ek kan ek bak ahcun kuak a rak zuk a rak thawktu pa hi va kal bak i kut tlaih ka duh ti. Kan hna ngan tuk tikah keimah na lau ka ka ṭuan lio in ka bawm i fingri bantuk to si cu. Sapaw lei ka cu a kang dih tuk cu. Kan suk le ti le kan bawm i kang dih cu. Ka chim duhmi cu isin kuak khu bantuk na nunnak a si ti dawt nu le nau na. Kuak khu cu second na khan lo cu ti. Kan bak le to second a lok dih ko cu. Kha bantuk khan na nunnak a rang mi si ti chim ka duhmi si. Cucaah cun kuak zumi nan um si ahcun kuak na van bak man na kuak khun na zoh le oh kan nunnak na ti la mu. Oh kan nunnak a tawi ning te na ti la le. Mah kan cun kuak zong i phet bak ding. Pathian zong ka theih ding si ko. Kuak a zumi na muh na cun a van zuk bak nan nunnak te khi kuak khu bantuk dawn na si cu na van na va cawn piak cang na lai mu. Bible nih dawh ti kha na hmu ko lo mu ka fa. Meikhu tiah ti te ko lai Bible ahcun a dah cu mah kha meikhu kuak khu kan si a chim duh taktak mi cu mu. Mah ca cu minung kan nunnak a tawi tuk ee. Kha kuak khu bantuk men a lo bikmi minung nih hin dawh kan uah tuk cu. Mi hna te kan va soi ve hna cu. Ani nu ani pa cu kan hei ti hna cu te. A sual ning khi kan hei ti hna cu. Kuak khu bantuk ka si ti thei law. Ti nangmah na nunnak ca hmanh ah ralrinnak ca nih kan nei lo ti thei. Midang kong ceihnak ca chim hlah. Nangmah ca hmanh ah ralrinnak ca kan nei lo ti thei law. Caan ṭha na neihmi, hmun ṭha na neihmi hi nangmah na pumpak na nunnak ding ca Pathian nih na cannak ding ca khan ban ding Bawipa na kan duhpiakmi a si. Kha cu tluk cun a tawimi kan nunnak cu zeitik ah dah kan thih lai, khoika dah kan thih lai, zei bantuk dah kan thih lai ti kha Bawipa nih hngalhter ah kan duh lai. Jeremiah chung zeitindah ti kha minung pakua 17 17 pakua ma si ka a pas cu lai minung lungthin cu a zer tuk caah khan cancer zawtnak bantuk in dam khawh ti lo na zaw cang ti. Bible hmanh in ko cancer zawtnak bantuk dam khawh ti lo zaw cang a timi cancer sin li na kan dam i Bawipa ṭhat tuk ti te te khan lo a ṭha lo ti ko. Kha cu caah cun minung thinlung cu a zer tuk cu eh kha pa ling kha rian a ṭuannak ah cuka cu motor accident in cu ni cu thla a thi te lai ti khi i hngal cia seh law Pathian nih hngalter seh law rian ṭuan na off ko la cu lo mai kan si cio lai cu. Kha kan chairman hi thaizing ah nikhat ni nazi 12 kan thaizing nazi 12 a thi ding seh law tu zan hi zeitin na tuah lai? Na chim ta ko. Thaizing nazi 12 thi thi ding bak seh law a mun la caan zong hngal ding bak seh law atu zan hi zeitin na tuah lai? Amah duhnak bak kha tuah si ko. Amah duhnak na tuah lai tak si. Kan si dih lai, chairman lo kan ti na si lai lo. Nihin ni mu thaizing ah thi ding su law nihin ah hin rawl ul in thlacam Khrihfa upa le pastor vialte in auh dih men hna lai. Zei ruangah vancung na kai ding mi na te chia lo ca si cu. Si ko lo ma. Thaizing ah na thi lai hang kan te na su law rawl ul thlacam kan ṭap men lai ah kanmah lawng thlacam kan na ce na tlai lo le Malaysia fellowship vialte pastor kan auh dih na thaizing zan le ka thi ding si cang tu zan ten rawl kulpi ko kan ti men na. Zei ruangah vancung khua ka kai sual la lo le ka thi lai te thla ka cam piak hna ti phun dawh si lai cu. A si lo si ahcun mai thla khin a thi ding i hngal si law sa dah raza a phiat ta ding kan tam tuk men lai aw. Thaisawng hran ta ding kan tam tuk men lai aw te Malaysia cun a pum mi te kan ti la maw pawng nan ti le kan nih san cun pawng an ti beer khi a pum mi te an ti le thaisawng sin ti a phin tak an ti nan i sung kai pi si nam an nam hmang ve dak maw thei lo. Kha ka chim duhmi cu zeidah a si? Dawtmi le nau hna, nangmah le keimah hi aw zeitik ah kan thi lai tiah kan hngalhter lo cu. Kan thinlung hi a zar tuk caah khan dawkaw thaizing a thi ding na si cun hi nia rawl thla cam lai le vailam cung i an tah vemi orhlei pa bantuk kan ti khamnak kha an hmu ve sual lai ti ka phang tuk ve cang cu. Zei ruangah Pathian nih a kan duhpiakmi cu cu khamhnak cu a lakka tein pek kan si ko na tein khamh kan co cang hnu ah Pathian fa kan si cang hnu ah kan co hnga dingmi laksawng ca rian ṭuan hna seh ti dawh Bawipa nih a kan duh cu. Cu ruang cun gift timi a lakka tein pekmi laksawng le ṭuanman laksawng hi ai dannak kong kha tuzing caan ah van chim te ka duhmi si. Phungchimtu a ngan pariat a hme pariatnak zeitindah ti? Nunnak le thlarau cu aho Pathian ta a si caah ahohmanh nih a nunnak kha a tawiter in a sauter kho lai lo ti. Ha, ahohmanh nih a nunnak hi a tawiter in a sauter kho lai lo ti. Duh tik poah cu a thi khawh si lo, mah duh ning poah zong in thi khawh si lo. Thihnak le nunnak hi Pathian kut ah um caah ahohmanh nih tawiter khawh sauter khawh a si lo. Mah kong ka chim na ko ka chim lio pakhat pa nih a ka timi cu eh atu hin siapa Thawngawng ka at hna seh ka thi caan tlin lo zong ka thi ko lo men cu an ti cu. Atu nak tein ka hong ka atu lo ka thi caan tlin lo zong ka thi ko la cu te siapa ti lo oh na thi caan a tlin ca an dah la cu ka ti le si ve ka ti. Cu lo ma mah ca cun Nunnak hi Pathian lawnglawng nih a theih. Thlarau hi Pathian nih a kan pekmi si ca, nunnak cu a kan pekmi si ca, Pathian nih a lak ṭhan hlan lo paoh cu nunnak cu kan nei. Cu ca cu a lak ṭhannak ding kong le a tikcu le caan kho man hngalhter kan duh lo. Sihmanhsehlaw ralrin a kan pekmi cu a phungchimtu a ngan pakua a me 12nak le rel ṭhan si cun rat nih a awhmi va bantuk sur nih a khuhmi nga bantukin cu thihnak caan ṭhalo nih cun ruah lo pi an tlak ve ko lai ti dawtmi le nau hna. Ka fale tava nan kal bal maw? Sur nan vol bal maw? Malaysia tava kal nan hmang tuk hi. Tava tlong cu ma mi nga vuk te nan van vot lo vai khat tabang pa nih a nga bawm ngan ning cu. Culo maw? Tia ai nuam tuk ko mi he te nungak tlangval chungkhar bak i tiva nga tlong ko mi bakhat nan va vot hna nan tlaih hna le nan duh le tasa nan paih hna nan duh le mei nan em hna te. Kha bantuk khan nang zong na si ve lai ti Pathian nih ka li lo si lo ma ko lo ma fa kha. Cucaah cun rap nih awmi va bantuk sut le khumi nga bantukin nangmah zong kha na hrim ṭhan lo na pianthar zong lo zong ahcun Satan an tlaih ve lai an eu lai an rawh ve ti lai ti ka daw si cu. Tha ten ruat kan. Cu caan ṭhalo cu zeitik ah dah rat lai ti na hngal lo ti. Zeitik ah dah kan ton ve lai kan hngal lo ti. Dawtmi rala pa kan dam ko kan ti ko kan nih zong te Pathian nih kan ṭuan cuahmah kan ti lo ko ruah lo pi kan cungah zawtnak tlun tikah kum nih chung Bawipa rian zong ṭuan kho lo kan ti lai cu ti taksa le rak kan ko cu nihin ni ah hin mu kan dam ko kan ṭhawng ko kan ti lio ah hin ti kan kut zong a thiang kho si cu kan mit zong a caw kho si cu ti kan hna zong hin ruah lo pe chet kho kan si cu cucaah cun nihin ni ah zei bantuk kan kan tlon lai ti ho man hngal kho kan si lo a thi ding lawng te kan si cucaah cun zum lo tu dan hin thih hi an ṭih lem lo tuk ko zum lo tu hna an thi ahcun an nuam tuk phe hna an kal zeihmanh khit khin zupu hna an dap lo maw An nih cu leihpia an ti le a leihpia kha cu chuak le kal diam cang le a nun chungah thil ṭha tuah cun thil ṭha va tuah a va kal ko lai. Bawipa nih ve nih Gautama Myasopia nih a dawt si le minung ah rak kir ṭhan te ko lai an hei ti le a taksa pum ko cu leidip si ko cang takan an ti le a zeihmanh an rel lo. Kan nih Khrihfa ai timi ko hi vancung khua kai ding kan ti le kan thi kan sunsak mi Reverend Dr. Chan Thawng Lam na kan cun kan pa le an nun lio ah pawng hmuk zong kan pe bal hna lo. Lakphak ti zong kan din bal hna lo le an ei khawh ti lo nu an dang zong a car ti nu an ih nu ah khin ka pa mah te cem van nei ko kan ti nai ti cu an van thi le dawr i ka den ṭha cem mi a par pir bak a pir li kan cawk piak na le an ruk cu kan den tara le tluang zong an lam kho ti lo ti kha ka chim duhmi cu zeidah a si Thi nu ah hin zeihmanh ngaihchih khawm ti lo. Cucaah cun Laimi Khrihfa si ko mi hna nih Pathian kan zum kan ti ko nain thi kan sunsak tukmi kan ṭih tuk rih mi hna hi ruah a phu ti kha van chim ta ka duhmi si. Cucaah nangmah le keimah zong nikhat caan khat ahcun saṭil zung le hla phutmi zeitindah ti kha a tung pe ruk a vang pe thum ah kan kal cio te ko lai ti. Nikhat khat ahcun maw nangmah le keimah hi kan thi dih te lai. Cu tikah cun nihin ni ah nai zohthla tukmi na tin hi na li a pong bik lai ti Bible mifim nih. Nungak pawl na tin kha tincan si phunphun si lo ma na tuah si lo ma na duh le a hringmi na duh le senmi na duh le engmi tincan si mi man din tukmi nan ti le mi a zeta ca man din tuk nan ti le dawr ta ṭha ṭha nan cawk si lo ma nungak pawl ti na tin man kha na li lawng a daihmi na tin ca man ah zeitluk dah phim na si. Van a check ta mano nungak ka ti bia se lo cu nutung pawl zong nu paoh nan si ding cu si lo ma nan tin na li te lo a daihmi ca hmanh ah tangka zeizat dah na pek voi zeizat dah hla pin sana na vai rem voi zeizat dah na tin hin na ṭam cucu tin hin na li lawng a daihmi si ti tha ten tu zing caan a luat hna ti cu lawng si lo kan sam hi niruk ahcun a pong dih a ti Kan van na kirter le takah zel man man thak thak khi kan secretary pa na sam kan zoh lo mu a lin ter kan la hriah da kha tu zing ka pai zat tak ban hriah ma motor ka parking cang ka ban phan cang ka ti ka rak tum la sia ti nu mana na ji cheu a rau a ban hriah lai ning te nan sati chu takah nan ban lin ter dan mu na sam zel tha tha um si tha tha do ta le kan ti la Shampoo man ah kan condition cu kha bang in ti ko. Cu kan sam hi ni ruk lawng a deih mi si ka fale hna. Kan sam ni ruk lawng a deih mi ca man ah hi tung khiu kan sei a pung kan tu ni sa lo ma. Lu me man ah thiam do na thiam lo do kan thei dan la ti. Ni ruk lawng a deih mi sam ca man ah hi tu kan caan kan pek ti ko tangka kan pe. Na li lawng a deih mi kan tin ca man hi tluk caan kan pek i hi tluk in khiu kan sei si ahcun. Cu lawng si lo, kan thluak kan chungril vialte hi ni 30 ni 28 ah a ti dih lai i nan hnar le nan ka in a chuak dih lai ti. Kan pum hi kan titsa le kan ruh hi ni 60 ahcun ai ṭhen dih lei ti pa a kir dih ti. Dawtmi u le nau ka chim duhmi cu hi kan taksa pum laikhawt man fakfak kan thukmi kan tuahmi kan zohthla tukmi kan pumrua kan muisam hi thlen hnih lawng dawh dei cu dawtmi ka nau ka hna. Thla hnih lawng a daihmi taksa caah chunzan hlan in rian nan ṭuan i zarhpini man na op lo Solomon au ṭhi nan ṭuan hi ṭha te ruat hna. Cucaah na li lawng a daihmi kan tin, ni ruk lawng a daihmi kan sam, thlakhat lawng a daihmi kan taksa ca hmanh ah hi tluk in caan kan pek i khua kan ruai khua kan khan a si ahcun kan thlarau zungzal nunnak ding caah cun dawtmi u le nau hna ruah deuh kan hau cang. Ruah deuh kan hau cang. Tuaktan deuh kan hau cang. Caan pek deuh kan hau cang. Cawlcangh deuh kan hau cang. Bawipa a ra deuh hau cang. Kan caan hi a dih deuh hau cang. Vawlei cung hi caan sau kan hmang hrimhrim ti lai lo ti kha tuzing caan ah kan chim ṭhan ka duh. Sihmanhsehlaw cu thlarau cu thi dingmi kan sinak, thlarau zungzal mi ko hi ram a kal dingmi kan rak sinak khan Pathian cu dawtnak Pathian a si caah cu mi vialte hna nangmah le keimah caan peknak in Pathian nih dawtnak lam ah kan silpiak i Johan ngan pathum a hme hlei ruknak zeitindah ti cuticun Pathian nih vawlei kha dawt hringhran caah a fapa neihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Hallelujah! Cucaah nangmah le keimah sual man zungzal ing dingmi zungzal thihnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah Fapa Jesuh Khrih cu pek kan si. Cu lawng si lo, kei cu misual mi hna kawl awk ka rak ra. Miding mi hna ca ka ra lo, misual mi hna ca ka rak ra. A dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi nih sibawi an herh bantukin a zawmi hna le hma ingmi hna le hna a chetmi hna le mit khua hmu lomi hna ca kei cu ka rak ra ee tiah Jesuh nih a ti. Vawlei cungah kum thum chung mizaw a damter hna i na chet a damter hna i mit khua hmu lo a damter hna i thlarau zungzal mit lo ram a tla dingmi an thlarau zungzal nunnak a khamh hna. Cucu Pathian nih a kan dawtnak kha langhternak a si. A donghnak bik ah Isaiah 43 kan hmuh. Kan ca in tuarpiaknak in a nunnak cu vailam cungah a pek i cu vailam cung i nunnak a pekmi Jesuh Khrih cu keimah caah a thi i a tho ṭhan tiah a zummi vialte hna cu philh khawh ti lomi dawtnak in a dawt hna ti. Hallelujah! Zeitik hmanh ah philh ti hna lo ti. Isaiah ngan hlei nga chungah zeitindah kan hmuh? Nu nih 49 hlei nga cu nu nih a fa cu a philh kho hnga maw? A philh zong a philh men ko hnga. Sihmanhsehlaw kei nih cun zeitik hmanh ah kan philh hna lo ti. Hallelujah. Nu nih fano nei zeitik hmanh ah philh kho lo bantukin kei zong nih zeitik hmanh ah kan philh kho hna lo. Nu nih cun a philh zong a philh men ko lai ti. Kan nu le cheukhat tampi nih cun nan fale kha si lo maw an ṭah cuahmah bu zongah hna nan hok nan tili nan ihter hna le nan duh le puan hna nan bil thil hna nan su ko si lo maw khakha a chim duhmi cu si. Kan fale nakin thil dang kha khu kan sei deuh ko na tein Pathian nih cun a fale nakin zeidang hi khu seimi ka nei lo ti duhnak cu Bawipa na kan dawt tukmi kan lo kan si cu. Bawipa vel le zaangfahnak kan cung kan lo kan si. Cucaah cun nihin ni ah cu lawng si lo Rom pret 26 chungah khan nifate nan nunnak ah nunzia nan thiam khawh nakhnga karhlan zia nan thiam khawh nakhnga nan lunglen nan vansan chan ah bawmtu le hnemtu thlarau kan pek hna ti. Amah nih cun an hruai zungzal hna lai ti. Hallelujah. Hi na zumtu nangmah le keimah hi Thiang Thlarau hruaimi kan si a herh tuk maw? Thiang Thlarau bawmh kan hal ber maw? Thiang Thlarau kan sin a um taktak maw? Kanmah dah kan cawlcang lo ti zong hi tuzing can dah ruah a hau. Cu lawng si lo Matthai 28 chung zeitindah ti? A zungzal nan sinah ka um lai ti. Cucaah cu vialte cu gift kan timi khamhnak cu a si. Cu khamhnak cu a lakah tein pekmi a si. Cu khamhnak cu Pathian nih a lakah te Fapa Jesuh Khrist sinah pekmi kan si. Johan a ngan pat hme 29 chungah khan zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu khi tiah Jesuh Khrist a sinah tipil in ding a rak rat lio khan tipil petu Johan nih khan Jesuh kong ah khan a rak chim. Cu kong cu Paul nih zeitindah chim khan Efesa a ngan pakhat a hme pali le Korin kuat khat a ngan pahnih, Peter kuat khat a ngan pakhat chungah kan hmuhmi cu van le vawlei ser hlan in caan hram thok hlan in Jesuh Khrih ah khan nangmah le keimah cu chimmi kan si cang ee ti. Hallelujah. Kanmah kan tuahsernak si lo, kan din kan fal kan ṭhatnak ruang si lo, kan pum ruang solo kan sak ruangah thawhlawm kan pek ruang si lo in amah Jesuh Khrih chungah khan Pathian nih hram thok hlan tein van le vawlei ser hlan ah kan thim cangmi kan si. A fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak ngei lai ti. Dawtmi u le nau hna, cucu gift kan timi si, cucu laksawng sawh si. Tuzing caan ah na co cang maw? Thi ding na si nai thiam taktak maw? Misual na si na rak hngal taktak maw? Misual ka si, keimah cu thi ding ka si ti kha tuzing caan ah na fian si ahcun Jesuh Pathian nih an pekmi, Jesuh nih an tuahpiakmi, Pathian nih an pekmi a lakah tein an serpiakmi khamnak hi tuzing caan ah lunglawm tein na co khawh cang lai. Cu Jesuh Khrih vailam cung i thi thawhṭhannak nih cun Pathian he ral a si cangmi Kan fa, khuachia fa, rul fa, nangmah le keimah kha Pathian he a kan remtertu cu Khrih kan lamkaltu si. Hallelujah! Jesuh Khrih cu kan ca lamkaltu si cang caah Pathian he remnak kha a ser i ka pa hi mi hna hin zei kan tuah thiam hngal lo, an sualnak ngaithiam ko hna tiah vailam cung ah thla kan campiak lawng si loin Nizan zong ai thleng lomi, nihin zong ai thleng lomi, thaizing zong ai thleng lo dingmi Pathian nih cun Pa hmaika amah thisen theng te kha put in nihin ni tiang kan ca raithawinak kan tuahpiak caah na sual ciami vialte, na sual liomi cuahmah mi hna le na sual te lai dingmi vialte kha ngaihthiam na si cang. Hallelujah! Cucu a cohlangmi vialte nih zungzal nunnak nan co lai. Hallelujah! Cucu Jesuh Khrih kan ca tlangbawi ngan bik Pa hmaika nih ni raithawinak kan tuahpiak cang dakaw. Mi zei caah a zummi hna caah, mi zei caah amah a dawmi hna caah, mi zei caah amah a ṭihtu hna la bochanmi hna caah. Zarhpini ah pum sawhmi ca si lo, thawhlawm a pemi sawh ca caah si lo, solo a sami caah si lo, Khrihfa upa le pastor kan caah si lo, amah a zum i amah a bochanmi hna caah si. Hallelujah. Cu caah cun kan sual ciami vialte, kan sual cuahmah mi vialte, kan sual te lai dingmi zong ngaihthiam kan um kan tinak cu kan Fapa Jesuh Khrih nih Pa sinah remnak daihnak kan tuahpiak caah a si. Dawtmi cu lawng si lo dakaw, nangmah le keimah cu zungzal mitlo he ram a tla dingmi Satan sal sinak chung kan dakaw tlaih kan si cu. Bible nih tlaih a timi cu amah ta a si cangmi kha midang kut cung a phanmi kha va lak ṭhanmi khi tlaih kan timi cu si. Mi tampi nih tangka kan neih lo caan ah kan angki kan bawngbi kan suimilam ti bantuk te pawl hna a bik in zu ding hmangmi pawl si ko si lo mu. Kawlram ah cun a pawngsan zong an tuah. Khi bantuk ah kan thil kha kan va chiah, tangka kan va lak, tangka kan neih ti kan tlaih ṭhan. Zeiruangah kanmah thil a si ca tlaih kan hmanmi a si. Zeiruang dah Bible nih tlaih a hman? Pathian nih Khrih thisen in an tlanh hna tiah a ti. Kannih cu amah muisam keng a sermi dawkaw kan si cu. Amah kutchuak kan si. Kan nunnak thaw hi amah thaw pekmi kan si. Amah Pathian ta kan si nain sual ruangah Adam sual ruangah cun sual a kan tluk tikah Pathian nih kan thlarau hi lei ah a kan rak thi, kan rak i ṭhen cang caah Satan pennak chungmi kan si. Satan fa kan si. Satan ral Satan kut chung ummi kan si. Rul fa khuachia fa ti kawhmi cu kan si. Cuka hmun chung cun zungzal mitlo hell ram ah tla dingmi kan si nain a fapa thisen in tlanhmi kan si. Cu lawng si lo, remmi lawng kan si lo, tlaihmi lawng kan si lo. Nangmah le keimah cu mu Bible Pathian hrimhrim nih khan zeitindah tim? Sual man cu thihnak a si a ti caah a sualmi paohpaoh cu zungzal mi hell ram a tla cang dingmi kan sinak biakhiahnak khan annih cu thiamcoter an si ti. Hallelujah! Annih cu zungzal mi tlo hell ram ah tla ding si ti loin ni ni thawng in ka fa an si cang lai tiah cu sual biaceihnak chung khan thiamconak biakhiahnak khan Fapa Jesuh Khrih thawng pek cangmi kan si ee ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ah kan tuah kan din kan falnak ruang si lo. Pathian nih a Fapa thawng in luatnak a kan pek i remnak a kan pek i thiamcotermi kan si ti kha tuzing caan ah hin kan theih ding ah ka duhmi a si. Cucaah Paul nih zeitindah ti? Nihin hi kan caah khamhnak ni a si. Nihin hi kan ca zaangfahnak ni a si. Paul in kuat nih an kan kuat kan kan chuah Ka fale hna, dawtmi zumtu unau hna, nihin ni hi kan ca khamhnak ni a si. Nihin ni kan ca zaangfahnak ni cu a si. Nihin ni lawnglawng kan caan ṭha a si. Dawtmi ni zan ti ni a liam thang lo kan hngal kho ti lo. A ra lai ding mi thaizing kong ah kan hngal lo. Zem le bang nih cun not sure tomorrow ti. A fiang lomi thaizing kong ah zeihmanh chim khawhmi kan nei lo ee. Bawipa a hna tla ahcun ti lawnglawng kan chim khawhmi si ko ee ti. U le nau hna, Thaizing kong kan ruah khawh lo ee. Nihin ni kan tuhmi hi kan nun chung ca kan zun hnga dingmi lawngte an si. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin ni kan tuahmi kan tuhmi hi a ra lai dingmi kan nunnak ding ca kan zun hnga dingmi thlaici kan tuh si caah nizan kong kha ruat ti hlah, thaizing kong ruat ti hlah, Bawipa hna tlak cun ti lawnglawng kha na si ko seh. Sihmanhsehlaw nihin ni na dam chungah, na nun chungah, na cawlcangh khawh chungah na tuahmi hi na thinlung put hi na ziaza hi hmailei na nunnak chung vialte ah na zun hnga dingmi lawng te an si ti kha tuzing caan ah cucu gift timi laksawng kong he pehtlai in chim ta ka duhmi si. Cathiang kan rak rel cang bantuk khan Pathian nih Khrih lawnglawng kha a cung hram ah a chiah i cu hram chung ah cun mi vialte nih inn khan sak cio lai i ni donghnak ni mei ṭhiat si lai ti sui le ngun le lungvar in a satu hna cu laksawng khan co lai i ngaimi le capawl le thing a hmangmi hna cu a kangh dih lai caah khan zeihmanh laksawng an co lai lo ti. Cucaah khamhnak a co cangmi dawtmi nangmah le keimah hi nifate kan nunnak ah Pathian nih a kan ṭhen dingmi bia kan ceih dingmi cu zeitluk in dah ka ca bochan awk na tlak, zeitluk in dah ka ca rian na ṭuan, zeitluk in dah ka ca nunnak na pek, nang ca nunnak ka pek, vailam cu ka nunnak ka pek, kei ca zeidah na tuah ve lai ti kha a si ko. Cucaah cun khamhnak kan co cang hnu ah kan ṭuan man nifate Pathian kan thangṭhatmi, kan pekmi, kan thlacamnak, kan tuahsermi vialte a lakah hrimhrim a ser ti kha tuzing caan ah thar kan theih ṭhan te ka duh cu si. Nikhat khat ah Bawipa nih ṭuan man laksawng a kan pek te lai. Sui luchin uai kho lomi a kan pek te lai. Cucu kanmah sunparnak ding ca si lai lo, ni donghnak ding ca pa sunparnak ding ca si te lai. Hallelujah. Cu ca cun nihin ni ah meikang chung na luatmi bantuk kan si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Kan na pum ve lengmang ṭung, Pathian kan thangṭhat ve kan ti lengmang ṭung i kan kangh dih i meikang chung bantuk a chuakmi kan si i meihma pi he kan um si ahcun nu kan ning a zak sual lai. Vanchiat ah mei na kanghmi hna tasa le toihmi hna khi an ban a si ahcun angki ban toih na ngam ti lo dakaw. An hngawng hna an biang hna si ahcun an na tuam peng dakaw. Mi hmai chuan ngam ti lo dakaw. Thlarau meihma a pumi na si ve sual lai. Zumtu si ve ṭung i thlarau meihma a pumi si lai cu ṭih nung dakaw. Midang nih nunnak luchin an co te lai. Midang nih uai kho lomi luchin an co te lai. Midang nih sunparnak luchin an co te lai i an kut an pek lai Bawipa an thangṭhat tikah khan na meihma pi he a hliang ah inn ka phen ah ṭhut lai dir lai cu na ṭih ko lo maw? Cucaah reward laksawng ṭuanman laksawng lawng co dingin khamhnak vancung zungzal nunnak lawng si lo khi tiang lawng khin Bawipa nih a kan timhpiakmi si lo a ca nung ve in amah caah kan nunnak dihlak kan thazaang dihlak kan ruahnak dihlak kan a ca rian ṭuan ve i cu laksawng sunparnak laksawng cu co ve ding Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Dawtmi u le nau hna, tuzing ah kan hman laimi Bawipa zanriah hi misual mi hna kan khamnak thawngṭha in ai thawkmi lawng te a si. Midang ca nunnak peknak kong in ai thawkmi a si. Cucaah hi Bawipa zanriah hi a sunglawi tukmi a si. Khrih a thawhṭhannak hmelchunhnak le chingchiahnak a si. A dong kho lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau Pathian i nifatin te lamhruai ṭuan umpinak cu tuzing caan ah Bawipa ti le sa a huammi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in caan chin ko seh.